Hello, hello. Hello, hello. Posiblemente ya apytámo tavapýpe. Pekepáiti, pekepáiti, pepu'ã. Eju jatere, perdón. Oimi rompe amo la. Ya potĩ envío. Rompe. Oĩ tavapýre. Pejeráma, pejeráma. Estas cosas ñetĩcha. ¿Qué hacen? ¿Qué hacen? Hola, ¿qué tal? Dice Cantero, ¿cómo andamos? Upéi ikare. Mba'égui la ikari. Eruja, hola tere. Mba'e tavicha saludos Argentina, tranquilo paga. Mba'e la ivaíta. Na'ẽna jagua salchicha. Un saludo muy especial para la mamá de Yaka, que está de cumple. Felicidades, señora. Oime ohecháina. Tehasa porãite. De parte Takumbu Roque. Te cumplí peteĩ 3000 años mba'e ku tortuga esa. Gracias por el saludo, no te olvidaste de tu amiga. Hola Karen Troche. ¿Qué tal? Hoy clásico he'úta asado Takumbu más asado cuello. Ndetavy, o sea. Más asado cuello, huevo pupú. Huevo pupú a jugo de limón y ahí. Ñepa'ã ese clásico. Mba'e la pende pálpite. Malo ganada. Ovaléma, huevo pupú, jugo de limón. Ha upéi terere jymoĩ he'i. Terere moĩ, terere moĩ, ha upéi Takumbu he'i oganáta pio Olimpia he'i. 0, ganáta 3 a 0. Gol de Churín. 20 minutos de primer tiempo. Ha elevantápe la kuña tóxico. Che motĩ okopla. Okaimi che ilu ange pyhare che. Che peque ha'e porã che ke che motĩ ha tóxico. Aháta rekata la kuña ha okái che la ka'alete asẽta okái che. Ndaha'éi lo oime lo okuarúnte che la jagua jagua y kuña oime okaka mba'e che. Aĩ nada che kota ajýma. Ótalo, ale. Tyerakuã ave tojei che koteĩ. Aháta javete la ñokahápe aguendy la che luz ha mba'e okoa. Aguendy apika pika dos veces playa okaipaite moña tatĩ osẽ volantekuéi. Apu'ã che ani hag̃ua che motĩ che akãpeõ che ani ag̃ua. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? He'i che la ñorka che. Nada he'u che. Me agarró un tye che. Nde nde'upáta ñetĩ, no la ñetĩ che pipo, un saludo muy especial para el grupo amigo de San Adrián Beso Barcelona he'íva okepáiti la oĩtava ñekonecta Cerro campeón sí o sí. Che motĩmi añete tóxico, o sea, hendy hendypa mo'ãite voi. A la mata fuego nunca me hace gracia la reko. A ko tere temo ñuhẽmbaite volante tatatĩ oiko. Naitéina. Naita oñestacionái ndaikuaái ni ahavétava hikuái. Hendy ojagua ochekóta peteĩ oñe'ẽ. Ndetavy la hendy hendy o sea. Cerro ogana Cerro ha ajoky boxería. Ogana Cerro ko día boxería ajoky. Sí o sí gua. Péicha hag̃ua la che físico. De baila jeýma porã to. Che nervioso hína che motĩ. Jua, ñasẽ vio. Vení. Vení saluda lo takumbyroke. Ha upéi takumbyroke ere chupe. Eremi chupe tóxico okai okaimo'ã ere chupe. Decilo moko. Tóxico casi se quemó ere chupe. Decilo. No haimete okaipaite esa. Allá. Termo la termo te siempre la cosa allá la año de mi volante. Yvyna ñamemby mba'éiko tóxico la ojehúva nde. Pero bueno, upéva por algo oiko la cosa. Upéva la siempre jeraha en cuenta. Ikatúgui che aha achoka umi hína guive. Ikatu Ñandejára oikuaa mba'épa oiko la cosa. Nunca ndovaléi jajekeha. Siempre la cosa oiko por algo. Cerro gana hoy. Sí o sí. Hoy ganamos Tacumbú y soy ya otra vez por la video. Y nada, ¿se va? Va a video. Eh. Se desconectado y tengo un wifi de ahí pues ya pongo envío. Ni no se señal hoy. Ay, pues wifi ya lo lo celular ya te ten. Dame se cree una. No te no. Pero pero Pepe oĩ opyta yvate la celular ha péicha ajapo hag̃ua en vivo oconecta chegui wifi. Eprende ese foro he'i nde tavýna. Isolución, isolución. Nde pinta porãite la voz. Ha'etéta umi ju'i oñaposoembe che pinta. Qué pesca añete che motĩmíta si ko tuja. Okaipaite la ilupa si le ndeikuaáipa oikopa. Pasado tu número viejo y aguante Olimpia la calle. Moõ pio. Nde pero muñeco nde ahí. Oĩma porã todo. Asacata la recatada. Ñag̃uahẽ mil, ñag̃uahẽ mil, mil personas ñanderecha sacata meme kuehe la recatada. Peikuaase hína allá. Ñag̃uahẽ mil personas sacaba. Na. Saludame, che. Aui. 755 personas ñanderecha hína. Ah, pero eso cuatro cinco se motivan, güey. Ahí me estoy en tu pa. Tatamina, ya te vamos ahora a sala, timbo ánimo. Todo digo. Pero el mejor se diciembre así. Gracias, Miriam Juan, gracias, gracias. No, campeón se motimito, digo. O sea. Sandra Comani, el hombre va a aparecer. Se mató. Ah, se físico como de Yo de acuerdo a la necesidad, anda, yo te puso. Cerro Porteño. Y Pacoa y Olimpia Manata Nañaracueva. Mo obvio de Río. Sí, aprovecho. Mi Nicolás. Cerro ganata sí o sí. Te apostando más Cerro. Oye, cumple la mamá ya que ya. No, pues felicitamos. Felicidades. ¿Qué le pasó al tóxico? Jaime, te gente pa. Ok, paitemos, o sea. A Salvalle, años ese, ya, ya Salvalle. Va, ahora digo. Claro, lo clásico, ahora ya, pues, ya en vivo. Hoy, tío, ya. Chau, chau, chau. 3-1, hoy Olimpia Tacumbú, campeón en Bore. De Tagona. Cerro, Cerro, sí o sí. Mandame besito para irme a desayunar. Besito, Lucía Cantero.